järgmine võrrand on väga tüüpiline ühele liikumisülesandele, kus on siis tee pikkus, kiirus ja aeg. Aga meil tekst ei ole nii, et me ei tea, millega konkreetselt tegemist on. Ja vaadake, nüüd me teeme niiviisi, et korrutame selle võrduse mõlemad pooled v plus 3 korda v miinus 3. Kindlasti on õpetajatele rääkinud, et tundmatuga ei tohi võrrandi pooli korrutada ja see jutt on täiesti õige. Kuid me teeme nüüd sellise kitsenduse, et v väärtus ei tohi olla miinus 3 ega plus 3. Mida see tähendab? See tähendab seda, et meie murru nimetajad ei saagi nullideks muutuda, sest me ütleme juba ette ära, et v ei tohi olla siis plus 3 ega miinus 3. Ja kui me nüüd võrrandi lahendamisel saame lahendiks kas plus 3 või miinus 3, siis on meil kohe selge, et tegemist on võõrlahendiga. Märgime ära laiendajad. Esimese murru laiendaks on v miinus 3, teisel v plus 3. Ja kuna me korrutame võrduse mõlemad pooled, siis vaadake v plus 3 korda v miinus 3, ruutude vahe valem, v ruut miinus 9. Nii et me ei pea sinna ühe kohal enam siis laiendajad väga pikalt kirjutama. 4 korda v miinus 3 plus 4 korda v plus 3 ja paremale poole me saame v ruut miinus 9. Vaadake, kui lihtsalt me saime ühest murdvõrrandist ruutvõrrandi. Avame sulud. Nüüd v ruut miinus 9 tasub kohe üle tuua, nii et siin ei hakka kaks korda ümber kirjutama, nii et kohe toome üle paremalt poolt vasakule, märgid muutuvad ja paremale poole jääb 0 ning hakkame siis seda võrrandit nüüd korrastama. Miinus v ruut. Nüüd loeme kokku, palju meil mitu v-d meil on. 4 v-d plus 4 v-d, 8 v-d. Miinus 12 ja plus 12 koonduvad. Ja arvudest jääb alles plus 9. Tekitame nüüd siin siis taandatud ruutvõrrandega, selleks me peame võrrandi pooled korrutama arvuga miinus 1 või siis jagama miinus 1-ga. Praegu me korrutasime, märgid muutuvad vastupidiseks ja saime ruutvõrrandi, mille lahendamise juurde me kohe asume, nii et v1 ja 2 võrdub siis. Nüüd võtame, näete, miinus 8 pool, vastupidise märgiga on 4, ruut juur, 4 ruut 16 ja lahutame miinus 9, mis tähendab seda, et me tegelikult ju liidame loomulikult siis 9. Ruut juur alla tuleb 25 ja ruut juur sellest on 5. Saame v2 erinevat väärtust, üks v väärtus tuleb meil 9 ja teine v väärtus on miinus 1. Vaatame nüüd igaks juhuks üle, et kas need lahendikandidaadid on äkki meil keelatud väärtuste loendis. Aga tundub, et ei ole. Keelatud on plus 3 ja miinus 3, aga meie saime 9 ja miinus 1. Kontroll. Ja loomulikult jällegi siis mõlema lahendiga ja ikka esialgse võrrandi järgi. Nii et hakkame siis vasaku poole väärtust arvutama, kui v on võrdne 9-ga. Me oleme tavaliselt harjunud lahendama võrrandeid, kus tundmatuks on x. Ja sellepärast näiteks, kui eksami töös on mõni teine täht, nagu siin hetkel v,
siis peab olema hästi tähelepanelik ja kogemata poole võrrandi pealt need veed ei asenduda liksidega. Et kui suureks veaks õpetaja seda loeb, see sõltub nüüd temast, aga tegelikult on see viga, sest vaadake, ju võrrandis on vee ja kui kuskil kargab äkki välja X, siis tegi küsimus, kus kohal ta tuli. Aga vahepeal oleme arvutusega jõudnud nii kaugele, näete, et vasak pool on välja arvutatud, vasaku poole väärtus on 1 ja parema poole väärtus on meile ette antud, see on 1, vasak ja parem pool on võrdsed. Ja järelikult me võime siis öelda, et V on võrdne 9, aga on esialgse võrrandi lahend. Teeme nüüd siis kontrolli teise lahendiga, V on võrdne miinus 1. Vasak pool. 4, ja vaadake, 4 tuleb jagada nüüd arvuga 2, sest miinus 1 liita 3 on 2 ja 4 jagatud 2-ga. Loomulikult me võime selle jagamisega peast teha, ega me ei pea nii pikalt nüüd kirjutama. Aga kui meil kirjutamine meeldib, ega siis selle vastu või ka midagi olla. Nii et näete, nüüd tuleb siis 4 jagada miinus 4-ga. 4 jagatud 2-ga on 2 ja 4 jagatud miinus 4-ga annab meile miinus 1 tulemuseks, nii 2 miinus 1 ja tulemuseks jällegi siis 1, vasak ja parem pool jällegi võrdsed. Ja tulebki välja, et meie mõlemad lahendid, mis me enne leidsime, sobivad esialgsesse võrrandisse ja loomulikult me võime nüüd panna siis kirja vastuse, mida me kahtlemata ka teeme. Ja kirjutame siis. Üks lahend on 9 ja teine lahend on miinus 1. Ja sellega ongi meil, näete, selle võrrandi lahendamine lõppenud. Nii lihtne see oligi. Vaatame siis korra veel üle, mida me tegime. Näete, me ei hakanud ühist nimetajat siin leidma, vaid tegime nii, et korrutasime võrduse mõlemad pooled tegelikult ühise nimetajaga. Nii et see ühine nimetaja on siin ikkagi olemas, ainult et varjatud kujul nüüd. Panime kirja keelatud väärtused, millega V võrdud ei tohi, ja lahendasime võrrandi. Ning tegime ka lahendi kontrolli ja näete, meie leitud lahendid keelatud väärtuste lahendis ei ole. Jällegi üks võrrand, mis võib tekkida mingisuguse liikumisülesandega. Mida see U nüüd siin tähendab, on nüüd ise asi, aga meie jaoks on tegemist lihtsalt võrrandiga, kus siis otsituvaks on U. Ja siin teeme me seekord niiviisi, näete, et leiame ühise nimetaja. Kahtlemata siin ühiseks nimetajaks tuleb ju siis 15 liita U korda 15 miinus U. Märgime siis laiendajad, 15 miinus U ja 15 pluss U. Parem pool jääb meil täpselt nii nagu hetkel on. Nii et näete, nüüd hakkame me siis tegema siin arvutusi suurte arvudega 18 korda 15. Tuleb siis 270, lahutame 18 uud. Nüüd liidame 270. Ja liidame 18 uud. Paremale poole kirjutame 5 kahendikku. Murru nimetajas 15 pluss U, 15 miinus U, las ta jääb esialgu. Näete siin murru lugejas uud koonduvad. 270 ja 270 kokku liites annab meile 540. Ja nüüd oleks siis see õige koht ka murru nimetaja siin natukene siis teistmoodi kirjutada.
ja ruutude vahevalemiga loomulikult saame siis kirja panna, et see on 225 miinus U ruut. Parem pool 5 kahendikku. Ja kasutame võrde põhiomadust. Midagi muud siin küll hetkel ei ole mõistlik eriti ette võtta. Nii et näete 5 korda 225 miinus U ruut. On 2 korda 540. Ja siin meelega ei korruta, vaid kirjutangi korrutisega, korrutisena. Ja vaadake, ma teen nüüd sellise asja siin, et jagan võrduse mõlemad pooled viiega. Ega seda tegelikult ei peaks tegema. Saab ka teha nii, et jätame jagamata, aga vaadake, teeme arvud lihtsalt võimalikult väikeseks. Võrduse pooli võib ühe sama nullist erineva arvuga korrutada, jagada. Ja kui ma viiega jagan, näete, vasakult poolt, mul on viite jää, üle 225 miinus U ruut, 540 jagan viiega, tuleb 108 ja 2 korda 108 on 216. Nüüd tekib ilmselt mitte täielik ruutvõrrand. Arv 225 tasub viia nüüd vasakult võrduse poolelt paremale. Märk muutub. Miinus U ruut. 216 lahutame 225. Tulemuseks on miinus 9. Korrutame võrduse poolevad pooled miinus 1. Ja saame U ruut võrdub 9. Ja vaadake, kui nüüd kogu suur vaev on nähtud, siis me võime selle suure vaeva kõik ära rikkuda ühe väga lihtsa asjaga, nimelt pange nüüd tähele. U ruut on 9, siis tihti kirjutatakse siin lahendiks, selle ruutvõrrandi lahendiks, et U on 3. Ärge unustage, ruutvõrrandil on 2 lahendit. Nii et üks lahend on pluss 3 ja teine miinus 3. Saime 2 lahendi kandidaati ja nendega tuleb teha ka siis nüüd kontroll, veendumaks siis, et need lahendi kandidaadid osutuvad siis valituks. See tähendab seda, et need ongi tõepoolest siis lahendid. Kontrollime siis esimese lahendiga, nii et kui U väärtus on miinus 3, arvutame vasaku poole väärtuse. Jällegi osa tehtid teeme loomulikult peast. 15 lahutame 3, 12, nii et tuleb 18, 12. Ja liidame nüüd siis, näete, 15 lahutame miinus 3. Tuleb siis 18, 18 ehk 1. 18, 12 saab taandada 6-ga, jääb 3 kahendikku. Kolmele kahendikule liidame nüüd ühe juurde. Kolm kahendik on 1,5. Ühele koma viiele liidame ühe, saame 2,5. Paremal pool on 5 kahendikku ja pole ilmselt raske taibata, et see 5 kahendikku on kui tegelikult ka 2,5. Nii et vasak ja parem pool on võrdsed. Ja nüüd võime siis rahulikult öelda, et U on võrdne miinus 3-ga, on selle võrrandi lahend, esialgse võrrandi lahend. Teeme kontrolli teise lahendiga, U võrdub siis 3-ga. Arvutame vasaku poole väärtuse. 15 liita 3, 18. 18, 18. Ja liidame nüüd juurde siis 15 lahutame 3 on 12. Nii et teine murd on siis 18, 12. Vaadake, meil tuleb täpselt sama tehe, mis oli meil esimese kontrolli juures, ainult et nüüd on liidetavalt järjekord muutunud,
aga summa sellest teatavasti ei muutu. Nii et loomulikult oleks meil mõistlik nüüd arvutusena mitte uuesti läbi teha. Kirjutame kohe ära 2,5. Ja parema poole väärtus on endiselt 2,5. Vasak ja parem pool on võrdsed. Nii et näete, kontrolli tulemusena saime siis, et nii miinus 3 kui ka pluss 3 on siis esialgse võrrandi lahendid. Ja need lahendid kirjutame ka siis vastusesse. Nii et U on miinus 3, U1 ja U2 on pluss 3, ehk lihtsalt siis 3. Võtame nüüd vaatlusele natukene keerukamad võrrandid. Ja vaadake nüüd Z miinus 3, Z plus 3, ruutude vahevalem. Ja jällegi läheme nüüd siis seda teed, et korrutame siis võrduse mõlemad pooled, Z plus 3 ja Z miinus 3-ga. Kus siis Z ei võrdu miinus 3-ga? Ja kui Z võrduks miinus 3-ga, siis sel juhul meil tekib jagamine nulliga. Ja täpselt samal põhjusel ei tohi ka Z 3-ga võrduda, sest sellisel juhul meie võrrandis tekib jällegi jagamine nulliga. Nii et need Z-i väärtused jätame kohe kõrvale, mille korral siis tekib jagamine nulliga. Need kindlasti lahendid olla ei saa. Laiendajad. Esimese murru laiendajaks tuleb siis Z plus 3 ja teisel murrul Z miinus 3 ning paremal pool loomulikult laiendajaks siis 1. Kolm korda Z plus 3 teeme siin kohe korrutamise ära ja hakka pikalt enam siin jorutama, nii et näete 3Z plus 9, 2Z miinus 6 on siis vasakul pool ja paremal pool Z ruut plus 9. Parema poole liikmed tuleb kõik üle viia vasakule, aga enne tasuks veel vasakut poolt korrastada 3Z plus 2Z on kokku siis 5Z, 9 lahutame 6, tuleb pluss 3. Ja nüüd toome siis need kaks liiget paremalt vasakule, märgid muutuvad. Paremale poole jääb 0. Miinus Z ruut. Nüüd vaatame, palju meil Z-iga liikmeid on, aga ega me rohkem neid pole, kui 5 tükki on, nii et paneme siis nüüd kirja. Plus 5 Z-i ja kolmest peame lahutama 9, saame miinus 6. Võrduse mõlemad pooled korrutame miinus 1-ga ja seda ikka selleks, et me saaksime taandatud ruutvõrrandi. Nii et näete, tekib meil võrrand Z ruut miinus 5Z plus 6 on 0. Ja lahendame võrrandi. Seda võrrandit loomulikult võite ka veeti valemitega lahendada. Ehk siis lahendite korrutis annab meile vaba liikme. Ja lahendite summa vastupidise märgiga annab meile siis lineaarliikme kordaja. Aga kui see tundub liiga keeruline, siis tehke ikka valem järgi. Vast ehk siis kindlam on. Nii et näete, vahepeal oleme jõudnud juba päris kaugele oma ruutvõrrandi lahendamisega. Ruutjuur alla jääb meil 0,25 ja ruutjuur sellest on 0,5. Ja me saame siis lahenditeks
üks lahendi kandidaat, õigemini veel ei ole lahend, on siis kolm. Ja teine lahendi kandidaat on meil siis kaks. Ja nüüd vaatame. Näete, jällegi hüüu märgib tähendab teatud ohtu ja vaadake, et Z võrdub kolmega. Näete, me enne kirjutasime, eks ole, et Z ei tohi võrduda kolmega ja Z ei tohi võrduda miinus kolmega, aga lahendiks saame just nimelt Z on kolm. Järelikult me võime kohe öelda, et see lahend, mille me siin saime, on tegelikult võõrlahend, mis tähendab seda, et ta meie esialgse võrrandi lahendiks mitte kuidagi ei sobi. Ja vaadake, mida paha see Z võrdub kolmega teeb. Teeb seda, et muudab murru nimetaja nulliks. Järelikult viskame ta kõrvale. Kontrolli tasub teha ainult nüüd siis lahendiga Z on 2. Ja kui päris aus olla, ega seda kontrolli on tarvis eriti olegi, sellepärast, et kuna me oleme need võimalikud võõrlahendid juba kirja pannud, eks ole, siis see Z võrdub kahega tuleb meil kindlasti ka lahendiks, aga korrektsuse huvides, sest et nii on vähemalt kokku lepitud, et tuleb kui lahendi kontroll teha, siis me teeme ka. Kui Z võrdub kahega, siis me saame tulemuseks, näete, miinus kolme sealt esimesest liikmest ja kaks jagatud 2 plus 3 tuleb siis 2 viiendikku. 2 viiendikku on 0,4 loomulikult, nii et miinus 3 plus 0,4. Ja nüüd ma tahan küll hoiatada selle, et vaadake, et te kontrolli tegemisel ei eksiks. Muidu tekib väga paha lugu, et teete kontrolli ära ja kontroll teile klapi ja siis satute paanikas, et mis siis nüüd toimus. Toimus see, et tegite arvutusvea lihtsalt. Ja sel juhul kontrolliga üle siis nii võrrandi lahendamine, lahenduskäik, kui ka kontroll, sest viga võib olla nii siin kui seal. Aga mitte mingil juhul ei tohi kirjutada siis niiviisi, kui te kontroll ei õnnestu, et te panete ikka vasak ja parem pool on võrdsed, sest sel juhul seda tegevust me nimetame lihtsalt võltsimiseks ja õpetaja vaevalt selle peale siis lahke pilguga vaatab. Aga meie kontroll siin õnnestus, vasak ja parem pool on võrdsed, ilma mingisuguse must kunstita, nii et täiesti õigesti arvutades. Ja järelikult me võime siis panna kirja vastuse, nii et vastusesse loomulikult me võõrlahendit ei kirjuta, nii et meie vastuses on siis üks Z-i väärtus ja see on 2. Et loomulikult peab olema siis tähelepanelik ka ikka siin vastuse kirjutamisel, et suure hooga siis me seda võõrlahendit sinna lahendite hulka ei lisaks. Nii et Z on 2 on võrrandi lahendi meie ülesande vastus. Viimane võrrand on võibolla, et ehk siis ka kõige keerulisem, tõsi keerulisi võrrand, et me täna üldse ei vaata need kõik tulevatel alles tulevikus, ehk siis 10. klassis. Aga enne kui hakkame ruut võrrandit nüüd siin lahendama, tegurdame ruut kolm liikme. Lihtsalt sellepärast, et vaevalt meil tasuks võtta ühiseks nimetajaks sealt Z ruut miinus 3, Z plus 2 ja Z miinus 1. Vaatame, mis siin toimub. Tegurdame ruut kolm liikme, see tähendab seda, et me lahendame võrrandi. Leiame siis 2 Z-i väärtust. Nii et 1,5 plus ja miinus ruut juur nüüd. 1,5 ruut 2,25. Lahutame vaba liikme. Kuna see on plus, iga siis loomulikult tuleb nüüd lahutamistehe. 1,5 plus miinus ja ruut juur tuleb võtta 0,25, see on siis 0,5. Üks lahend tuleb meil 2.
ja teine lahend on 1. Nii et näete, kui me nüüd paneme siis kirja tulemuse, mis me siin ruutkolmnikme tegurdamisel saime, siis ma tuletan meelde, et need lahendid me võtame nüüd vastupidiste märkidega. Nii et z ruut miinus 3 z plus 2 on siis z miinus 2 korda z miinus 1. Ja ruutkolmnikme siis võrrandis asendamegi selle korrutisega. Plus z jagatud z miinus 1, ka siin ei toimu meil mitte midagi. Parem pool jääb ka esialgu muutumatul kujul. Nii et näete, selline see võrrand siis esialgu on. Ja nüüd vaatame. Z miinus 2, z miinus 1. Toome paremalt poolt 2 jagatud z miinus 2 üle. Vasakule poole. Nii et see kord teeme siis niiviisi, kuigi me võiks ka teha hoopis teistmoodi. Aga seda te võite siis ise ju paper peal pärast proovida. Näiteks me võime ju teha nii, et me korrutame selle võrduse, mida ma just näitasin. Võrduse mõlemad pooled korrutame z miinus 2 korda z miinus 1. Ehk siis teeme nii, nagu me tegime eelmises ülesandes. Nüüd leiame ühise nimetaja, aga ühiseks nimetajaks tuleb meil siis z miinus 2 korda z miinus 1, nii et näete siin midagi me väga erilist ei pea välja mõtlema. Esimese murru laiendajaks tuleb meil loomulikult 1. Teise murru laiendajaks siis z miinus 2. Ja z miinus 2, ja seal vahepeal oli väike kirjaviga. Ja siis tuleb z miinus 1. Nii et näete, hästi tähelepanelik võib olla siin, kui väga hoogu sattuda, võivad tulla sellised näpuvead sisse, aga need siis annavad meile pärast väga tugeva tagasilöögi. Me ei saa lihtsalt võrrandi lahendeid kätte, nii et loomulikult näete, peab siis tegema vahepeal parandusi. Paranduste kohta aga eksamitöös nii palju loomulikult, et teie võite siis, kui läheb midagi valesti, võite maha tõmmata ja uuesti kirjutada. Korrektorit eksamitöös kasutada ei tohi, nii et sellega peate arvestama. Näete, saame siis z ruut. Miinus 2 z ja miinus 2 z annab meile kokku miinus 4 z. Ja 1 liita 2 on plus 3. Murru nimetajast z miinus 2 korda z miinus 1. Nüüd jõudsime lõpuks välja siis selleni, millega me täna alustasime. Rääkisime ju sellest, et millal murd võrdub nulliga, aga paneme selle igaks juuks sellegi kirja, et oleks siis silme ees. Murru väärtus on 0. Siis ja ainult siis, kui murru lugeja on 0 ja murru nimetaja mis tahes nullist erinev arv. Nii et ühesõnaga me peame siis leidma need seti väärtused, mille korral selle murru lugeja muutub nulliks. Mis tähendab tegelikult meie jaoks nüüd seda, et me lahendame ruutvõrrandi z ruut miinus 4 z plus 3 võrdub
nulliga. Ja kui me need lahendi kätte saame, siis me peame vaatama, et need lahendid mitte mingil juhul ei tohi muuta murru nimetajat nulliks. Ja vaatame kohe, mis me saame. 2 plus miinus 2 ruut 4, lahutame 3, tuleb siis 2 plus miinus 1. Üks lahend. Jällegi täpsemalt öeldes siis lahendi kandidaat esialgu veel on siis 3 ja teine on 1. Ja vaadake, selle ühega nüüd meil igavene häda siin tekibki. Nimelt asi on ju selles, et vaadake, kui z võrdub ühega, siis esialgses võrrandis vasakul pool mõlema murru nimetas, see tekib ju 0. Järelikult sellist asja me lubada ei saa ja z võrdub ühega on kindlasti võõrlahend. Nii et näete, me saime isegi sellise suulise kontrolliga jälile, et üks vaenlane oli meie ridadesse siginenud ja selle lahendi loomulikult või lahendi kandidaadi me jätame kõrvale. Nüüd 3 on nüüd selline lahendi kandidaat, mille puhul siis me ka kontrolli teeme. Nii et näete, selle z võrdub siis ühe juurde, me kirjutame, et tegemist on võõrlahendiga ja mitte mingil juhul me seda siis lahendite hulka pärast ei kirjuta. Nüüd kontrolli teeme siis arvuga 3. Ja arvutame siis vasaku poole väärtuse. Saame natukene siin peast arvutada 3 ruut 9, 3 korda 3 on 9, nii et näete, alles jääb üks kahendik. Ja kirjutame loomulikult ühe kahendiku asemel 0,5, saame lihtsamalt. Plus 3 miinus 1 on 2, 3 kahendiku on 1,5. Ja vasaku poole väärtus järelikult tuleb meil siis 2. Parema poole väärtus 2 jagatud 3 miinus 2-ga, 3 miinus 2 on 1 ja 2 jagatud 1-ga on 2. Vasak ja parem pool on võrdsed. Järelikult oleme siis selle võrrandi lahendi, ühe lahendi, rohkem lahendid ei ole, kätte saanud ja paneme selle siis kirja. Selle võrrandi lahendiks on siis z on võrdne 3-ga. Ja sellega me ka murdvõrrandite käsitlemise tänaseks lõpetame.